Vous savez, dans la vie, il y a des animaux qui me triggerent de malade. Tu sais, le genre d'animal qu'on croirait surnaturel et qui viendrait limite d'un autre temps. Là, ce que vous voyez derrière moi, c'est un okapi. Cet animal a été découvert très tardivement parce que c'est un animal qui est très très discret et qui est très solitaire. À la base, il a été classé dans la famille des équidés, les chevaux, les zèbres, etc. Parce que vous avez vu la particularité, c'est qu'il a un corps de cheval. En plus, il y a même les rayures du zèbre qui vont avec. Mais en même temps, cet animal, comme vous le voyez, il a un peu le cou d'une girafe et la tête d'une girafe. Pour des raisons scientifiques, cet animal sera plus tard classé dans la famille des girafidés. Cet animal peut peser quand même jusqu'à 350 kg et faire 2,50 m de hauteur. Et comme malheureusement tous les animaux rares, exceptionnels et surnaturels, il est victime de braconnage. J'espère que l'okapi n'aura pas la fin comme l'a eu le tigre de Tasmanie qui a disparu malheureusement. Moi qui aime les animaux, j'espère que ce genre d'espèce va exister le plus longtemps possible parce que c'est une chance d'avoir ce genre d'animal.